Ayah bilang larang pantangan pasal yang patut dihindari cilaku pengulu memakainya. Adalah hampir bagiannya cuba didengar disimakkan ayah bilang cie-cie. Dan pertama, mahariak mantam tanah. Dan kedua, manggapai memanjek-manjek. Dan ketiga, basensiang kaki sarawa. Dan keempat, mangjujuang baban di kepala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalu niniak mama nan gadang basa betuah. Kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam. Angku-angku cadak pandai pasak jukung-kuang di negari. Maka nak selangkuk ganok nyolah dubalang joam panglimo parik dalam pagaran kokoh bunukan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai kepicuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh bukan basibak jo basisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du adapun kemudian daripada itu, Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datuak para patiah. Lah lamu taragak jo takana nasa diati nanta pandam kau ribatin nanta simpan kinilah baru tala buahnya. Komahkanlah samu mamak calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingka adat itu nan utang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namo studio etan di jalan Perak Kosong di dalam ranah Kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sasarang kato. Ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat picuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sabab balah deba itu. Pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jenan pandai bak makan dakik mituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruah-guruh hari nan kapa dilawik jo, sarusuah-rusuh hati nan bana disabuik jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabuik sadonan dapet. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduonyo sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan, kok tak sampai apa kadayo, tenggang dek mamak je bicaro. Akhir kalam sudahan kato, kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah, kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadak pandai ilmu di Allah tersimpannya, kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Di Lubuk tarantang pukek kanailah anak ikan rayo, duduk lasutan nari-arek kami kemulai baberito. Di silau pasal kena lain apa martabat dek penghulu. Martabat penghulu ada 6. Pertama, ingek dan jago pada adat. Kedua, ba ilmu bapaham lapang. Ketiga, kayo jumusikin pada hati. Keempat, maha jemurah di timbangan. Kelima, mangana awajua kia. Dan keenam, sabar jurila memakaikan. Dan dimungkasi jo martabat, ialah sikap mental dek pemimpin dalam membangun harga diri. Wibawa tumbuh dari dalam membayang kemukoroman menjadi tuah anak idah. Pemimpin tak bawa ibarat katam lunga sapi. Baalah bana kata jamnyo kalau katam guyah penyapi kayu nenanggan didatakan tukang payah musuh saja. Pangulu wajib jago jengek. Waspada tak boleh lengah, eling kecerang Jawa. Untuk itu nak, inge-inge sebelum kanai, kulime sebelum nabi. Malantai sebelum luluh memintih sebelum nanyik. Jangan caka abis silek takana alik usai samba keluar. Pantun pusako mengatakan, pancaringe tumbuh di bateh marauk ke batang daduk duri nan tumbuh tiok tangkai daun menjulai masuk air. Inge-inge lah nan diateh. Nan di bawah kok nyomaimpo tirih kok datang dari lantai galodo tibo dari ilia. Pakaikan ilmu balang-alang nak.
raso katagang di kanduari, tibo di kandua ditagangi. Ijan bagului menyintanyo agai banang nang kakusi rumi gumpalan memuntanya. Pucuak senyali-nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo, dilangi orang lalu linteh awak di baliak itu pulo. Dan ketiga, kayo ju musikin dalam hati. Kok tak ado usah bakasan, kok lai nambek membayang. Bapikia kok mengecek, usah kecekkan nanta pikia. Sebab pikia pelito hati nanang 1000 aka antoknyo padang kiro-kiro. Sabalun dijujainya lagala, sabalun dipatiak lamang gua ilang juawan ini mama. Itu nang ketiga. Nang kampek pulo, maha jumurah ditimbangan. Ko awi hurang secere agiahlah segalih kurang. Nyampang kok sayui penggalannya jambokan karantiang buah ijan dinanti kandak tibu. Maha nan tidak makan bali, murah nan tidak makan minta, aluan nan tantang makan patri. Dan kelimo, mengana awajuakia. Adapun pantun pepatah lamo mengatakan, alun bakilek la bakalam, bulan la sangkat 30. Alun diliek la takinyam, araso la tibo dalam tubuh. Memandanglah jumato batin, mancaliak jua kabudi. Sebalun dikakok disudahkan, sebelum dibali la tajua. 3 bulan hujan katurun payung di tangan la takambang. Kalaluannya nak, sabalun kato dilabuhkan, sebelum langkah diayunkan, kajilah labo jurugi timbang mularai jemanfaat, jan timbu sasa kemudian. Nang kanam, sabah jurila memakaikan. Adat taluak timbunan kapa, adat buki tumpuan kabui, adat lurah tajunan ayah, adat pemimpin kanayupe. Dek sabab karena itu nak, guntiang na orang ngampe angke dibawa ke pasar mandiangin talipek kain kabaju. Kok tibo cacek jaupe, sangko si tawa ju si dingin ba itu sipai dek pengulu. Bagurulah kepada Indo ayam. 3 pakan masuk maharam batanggang mangko manateh. Baru keluar dari talua anak baranang masuk tabe, sabajurilah menerima pitarwah hitiak dahulunya. Ayah bantangkan salai-salai nak, disusun mangko dilipek barang talipek di ngumpalan dan ngalah pulau selanjutnya. Ado nang cacek dek pangulu miang nan patut dikisaikan ampe ragamnya nan terbilang. Maruponya. Pertama, pangulu nan pangalah. Kedua, pangulu nan pangaliyah. Ketiga, pangulu nan pangelah. Keampe, pangulu nan pangaluah. Tasabui pangulu nan pangalah. Alun baranang la mendingin, alun tajatuh la tagamang sabalun lagu kalah dahulu. Adapun kalah jomanang itulah adat dek juaro. Mangalah ada manfaat, tangalah pangka cilako tandanya kurang pada diri. Dek yakin indak menaruh hati kareh parui badampuang ayam nalapang sapi udang. Lamah mental keceran kini kurang pede sama dengannya. Itu nan pantang dek pangulu nak jauh hibana kena kanduang. Nan kedua, pangulu nan pangaliyah. Pangaliyah samo je pangisa. Lah nyato balam nan basarang manga dek sikok basinggahi menompang batingga taluga. Bajalan terekekeh bakato teranjak-anjak. Tadi yo barisua indak panjang niatnya nak melilik. Pangaliyah jo perundangan. Pangisa tibo dilabo urang indak picayolai larang pantangan dek pangulu. Nan ketiga pangulu nan pangelah. Mahelah samu jema indah. Kok tasasa ikan kampang tasorong singka kailaban inyo mencari kato bali urang pahelah tu namanya. Pasang nanare arek lungga tagak disimpang karaguan gadang darah takut kakanai. Tidak konsisten tu manamonyo cacek na nyato dek pangulu. Nan kampe pangulu nan pangaluah. Pancameh pemutih haso penggamang pematiaka. Alun di kamponya larata mental tempe orang namokan. Itu pangulu tak terpakai nak eloklah babaliak surui lipek pakaian jemu pakai. Tantang nangko ayah pasakan. Nyampang ang isuak jadi pangulu. Usah pangalah tengah medan. Kalau nan bana ditagakkan patah sayuk betungkek paruh bapantang keok di galanggang. Ijan pangaliyah punya orang.
Lah nyato orang mengaku awak lah satu mengamehi. Paambiak muko dinarami angkat telur ke Cerang Medan. Jauhi sifat pengelah. Kok muko awak namburu usahlah camin dipacahkan. Banyak elah banyak mainda bukalah sifat nenek mama. Pangaluah nan usah banana. Usah ratoi banda lapang. Kajuni pusaran naya walau baraki batam pisang tak tekatkan sampai ke Subarang. Nan bak pituah bunyi pantun, putih taraju alang-alang cabiak karateh tentang bingkai hidup nan usah mengapalang tak kayo barani pakai. Ayah bilang larang pantangan pasal nan patut dihindari cilako pengulu memakainya. Adalah hampir bagiannya cuba didengar disimakkan na ayah bilang ciek-ciek. Dan pertama, mahariak mantam tanah. Dan kedua, manggapai memanjek-manjek. Dan ketiga, basensiang kaki sarawa. Dan kampe, mangjujuang baban di kepala. Mahariak mantam tanah menyerahkan mato dinarami manapuak mendabiak dado konon sampai menampa orang, itu pantangan dek pengulu. Ko indak de darah tinggi baliau lah kurang sipai, turun pangkeknya 3 tingkek tukar bajunya jalan sirah jadi dubalang sarang elok. Sebab kato pengulu menyelasai, kato malin kato hakikat, kato manti kato pahuang dubalang kato mendarek. Tak kalau betagak gadang masonyo gala dilewakan dibantai kabau panjang tandua. Dalam pidato panobatan tasabui kato bakieh dilaya kepada hewan ujuknya yato ke pengulu. Maruponyo. Tandua ditanam darah dikacau daging dilapah. Maknanya tandua ditanam membuang sipai pemuransang, sipai hewani dalam tubuh. Sabab dek tandua bagi kabau sayang dukuku di harimau taji narunciang ayam gadang, itulah lambang percakaan. Itu yang patut dijauhkan dari jiwa seorang pengulu. Kemudian darah nan sirah dalam tubuh ibarat api menggejolak dari sinan asalnya setan. Itulah nan dikipeh dikacau-kacau nak sajuak sanubarinya. Golek nak tibu dinan data menyawak dia ia tanang mahelo dinan salasai. Tidak temperamental, tidak emosional kata orang. Itu baru jadi pemimpin. Nan ketiga pulo, daging yang dilapah orang banyak. Dimakan de anak buah di mamah orang sekampuang kanyang lah umat sanagari. Tuah kabau jo badan gapuak tuah manusia jo ilmunya. Ilmu jo pengalaman, fikiran dan tanang menyelasai skill jo kebijakan. Sadonyo untuk orang banyak amal bakti surang pengulu tauladan Minangkabau. Pandangan kedua dek pengulu, menggapai memanjek-manjek. Memanjek boleh saja kalau basuo para lunya. Tapi usah memanjek-manjek. Sebab itu karajo iseng parangai paja anak ketek. Pangulu memagik-magik batang duduk berjuntai pangkadahan memanjek menggapai-gapai jatuh martabat orang gadang. Termasuk juga di dalamnya paniru gaya anak muda. Balepis bakawi sampi, batopi pasang tabaliak batato pulo di langannya. Ba'a geniang ba'a gareceh mato menyela-nyela juga. Jangankan pangkik penguluna, tibo di badan nurang darai ayah bertingkah pejakete, lai ba'a rasu badanang. Indak menjajuk nampak dia. Nah, dan ketiga, basensiang kaki sarawa berjalan bagage-gage. Di Minangkabau, kato bakiah runjang bemisana. Basensiang sarawa basigage itu takah orang suruhan mental jongos jiwa tajajah. Panjapui barang nan jauh, pengaku barang nan nampia sensiang kain saruak jelatang. Sedangkan beliau dirajokan, nan tibo datang menyuruh bukan orang suruh-suruhan masak sarayo petang pagi. Apa lainnya? Kalau berjalan bagage-gage keluar bakalam-kalam malangkah merusuk-rusuk mengecek babisik-bisik bajua bermurah-murah. Itu karena orang maliang tu. Biarpun maliang di dapua, di pasar atau di kantua, samura saja parangainya. Dek sahabat karena itu, basensiang kaki sarawa berjalan bagage-gage bukanlah arti secara fisik ijan dibaca nanti sore. Kalau tetampuah hujan labe atau berburu olahraga pengulu berjalan santai juga, itu patut dipertanyakan. Ada apa ini Pak Datuk? Nah, ikut nampak kebisan nan kampe.
nan kampe menjujuang babani kapalo. Itu pun sama saja janan tadi, musti dibaca nan tasire ma anak kato nan tabayang. Adapun kapalo runggau tak nak disinan akka basarang sinan pikiran berkumpuannya. Jo itu puro pengulu tagak mau anak kemanakan menjalankan tugas hariannya. Mako jangga indaklah patui barang nan maha dimuliakan diimpi di pisang mudo. Ko iyo barek ke dipikua jauh patui ke di jalang, kan beliau bakamanakan hambo rakyat nang kemangako. Kala sawu ayam mandikan diri tumbuak tanah di awak surang barek ringan angin engkek sendiri, tando lah punah kemanakan hilanglah guno jadi mama.